üks koht, kus on keeruline elada, aga kus inimesed on õppinud nende vulkaanidega ja igasuguste laamtektoonika probleemidega elama, on Island. Ja seal te olete ka uurimistöid teinud. Mida te seal uurisite ja mida te seal avastasite? Island on tõesti väga unikaalne ka laamtektoonilises mõttes, et Island on nüüd ainuke koht, kus see ookeani keskahelik on tõstetud väljapoole veepinda. Ookeani kõrgu ookeanist kerkivad need mäed kuni 2 kilomeetrit ja pisut rohkemgi. Siis teine unikaalne asi on ka see, et Islandi all on nii-öelda see kuum täpp või pluum. Et see on nüüd kahe asja koosmõju, et ookeani keskahelik ehk see, kus siis maa koor juurde tekib, maa nooreneb, maa avaneb, mis on siis veel nii-öelda ka pluumiga rikastatud. Ja Islandil selles mõttes väga paljud geoloogid, magmageoloogid uurimisi läbi viivadki, et esiteks see, et sa saad uurida tükikest ookeani põhja, ookeani peal, sest see ookeani kohta me teame ju tegelikult väga vähe. Et ilmselt Marsi kohta on varsti võime öelda, et me teame palju rohkem kui oma ookeani süvikute kohta, kus suur osa seda laamtektoonikat nii-öelda juhtub. Ja suur osa neid maakera vulkaane purskab, mida me kunagi ei näe. Ja väga suur osa ka maavärineid juhtub. Aga Islandil on see kõik ette toodud. Lendad lennukiga sinna või sõidad laevaga sinna ja võid uurida. Mina uurisin seal nii-öelda seda vana vulkanismi, sest minu vulkaanid olid seal 2-7 miljonid aastat vanad ja kuna see saar kiirelt kerkib, siis ta ka kiirelt erodeeritakse, nii et sellest vulkaanist, mida mina uurisin, oli järgi jäänud sügavorg. Ja see sügavorg tähendas seda, et umbes 2 kilomeetrit oli seda vulkaani ära kulutatud ja avatud oli siis vulkaanikamber. Vulkaanikamber ja see avatud kamber siis lubas tegelikult vaadata sinna vulkaani sisse, et millised magmad olid seal olnud. Ja seal me siis leidsimegi, et kui tavaliselt ookeani koores on põhilised magmad, on sellised aluselised magmad, teevad mustad kivimid, ehk basaldid, siis Islandi saar on selles mõttes väike teistmoodi. Me leidsime selle vulkaani kambri seest nii aluselist magmat, ultraaluselist magmat, mis on eriti tihe ja raske, kui ka graniitsed magmat. Graniite tavaliselt ei seostata ookeani koorega. Selleks, et graniiti tekitada, graniitsed magmat tekitada, ei piisa vahevöö üles sulatamisest. Selleks on vaja juba sellist kontinentaalset koort üles sulatada. Ja noh, Islandi kohta on ka öeldud, et seal on mitu võimalust, et kas see pluum on see hädade allikas, siis, mis on siis hakanud juba seda nii-öelda olemasolevat saart altpult ka üles sulatama, või siis kunagi, kui see Islandi saar tekkis või Põhja-Atlandi ookean tekkis, see umbes 65 miljonit aastat tagasi, kui Gröönimaa ja Šotimaa vahel siis nii-öelda hakkas see spreading või uue ookeanilise basseini kasvamine pihta, et võib-olla sellest ajast on mingisugusele blokikesele jäänud või mingi blokike jäänud triivima sellest kontinentaalsest koorest, mis moodustab siis nüüd Islandi saare tuuma. Me ei tea seda täpselt. Pluumi me teame, ehkki ka viimasel ajal on päris mitmed geoloogid ka selles suhtes tõstatanud nagu küsimuse, et kas seal üldse on pluumi all. Ehkki seismilise tomograafiaga on ikkagi mõned inimesed lausa joonistanud need pluumi pead välja ja arvatakse, et on praegu seal Vatnajökulli liustiku all. Liustik ka suuresti sulab. Ütlen, praeguses kliimas on selline sulamise periood. See tähendab seda, et see rõhk sellele nii-öelda kivimitele selle liustiku all väheneb ja kui rõhk väheneb, siis läheb sulamine nagu intensiivsemaks. Noh, seal on palju selliseid motiive, mis tuleks kõik kokku hakkida ühte tervikpilti ja siis me õpiksime kindlasti väga palju nii ookeanikoore avanemisest kui ka pluumimehaanikast. Nii et need asjad on kõik veel ees, et seal on uurimist on tegelikult väga palju. Et mina ise leidsin tõesti selle, et mitmed magmad, väga erinevad tüüpi magmad olid mingil hetkel võisid olla täiesti sama aegsed. Nii et juba siis see koor, Islandi nii-öelda ookeaniline või pool ookeaniline, pool mandriline koor pidi olema päris paks, et mahutada ära erinevaid magmakambreid, sest ka magmasegunemine on Islandil mitmetes kohtades jälgitav, kus
tume magma ja hele magma on siis niimoodi läbi põimunud ja siis kristalliseerunud kiiresti. Nende temperatuurid on juba nii erinevad, et nende reoloogilised omadused on noh, selles mõttes nagu väga kontrollitud keemilise koostise poolt. Kuidas te seda seal, kuidas see töö seal ikkagi nagu välja nägi? Käisite ka lihtsalt, saagisite kive või? Ja. See oli siuke klassikaline geoloogiline töö. Me alustasime välitöödest, nii-öelda kaardistasime kogu selle kambri ära ja siis võtsime tüüpilistest kivimitest, mis me olime siis juba välja eraldanud selle kaardistamise käigus, võtsime proovid. Siis nii-öelda läksime nagu naaberorgu, vaatasime, et kas seal me leiame midagi sarnast. Noh, me leidsime tegelikult kolmes orus sellise ühe suure tsentraalse vulkaani nii-öelda kambri nagu jäänuseid, nii et see vulkaan oli väga suur olnud. Ja siis need kivimid läksid siis mikroskoobi alla, seal me siis määrasime ära kõik sugu mineraalsed suhted ja millised mineraalid on. Suurisime mineraalide koostist veel elektronmikroskoopi abil ja siis üldkivimid läksid puuderdamisse, ehk nendest puudritest siis tehti täielik keemiline analüüs nii põhikomponentide kui ka jälgelementide analüüs ja siis hakkasime neid erinevaid magmasid keemilise koostise järgi lihtsalt kokku panema ja süstematiseerima. Nii et siis nii-öelda need kaudsed teooriad tekivadki, et milline magma kui sügaval tekkis, milline magma millise magmaga interakteerus kuskil ja mis selle magmaga seal nagu veel juhtus, et keemiline koostis on üks kaudseid meetodeid, aga praegu kindlasti üks mõnes mõttes lihtsamaid sellise suure pildi loomiseks, sest kui mööda kambrit ringi jalutada, siis kamber on selle kohta öelda pigem sümboolne, kui sa sinna sisse lähed, ega sa päris vulkaani kambris ennast ei tunne, et sul läheb tükk aega enne, kui sa need kivimikehad oled paika pannud, et hakkad aru saama, et see kunagi oli selline ümar kivimiline struktuur. Ja nii et see pilt ei tule nagu kohe ette ja siis keemilisi koostisi teades erinevate kivimitüüpide keemilisi koostisi, siis järgmisel suvel, kui me juba tagasi läksime, siis olid paljud asjad juba palju selgemad väljas, et siis me saime nagu selle nii-öelda magma tekke ja evolutsiooni ajakava ka endale paika panna. Võt, selle vatnajõkku ja nende teiste liustike sulamise kohta ei armastatakse ka tihti öelda, et hästi on näha, kuidas kliima soojeneb. Nüüd te just ütlesite, et ta võib tegelikult soojeneda või üles sulada ka mingitel teistel põhjustel. Et kuidas laamtektoonika kliimat mõjutab? Laamtektoonika kindlasti mõjutab kliimat ja oleneb ju ka see, et kus positsioonis on siis kontinendid, see mõjutab atmosfääri nii-öelda hoovusi, see mõjutab veehoovusi ja nii nagu meie Eesti kliima on seotud golfi hoovusega, siis paljude teiste maade, mereäärsete maade kliima on seotud ka nende omade hoovustega, kelle juurest läheb soe hoovus mööda, kelle juurest läheb külm hoovus mööda ja nüüd me siis kujutame ette, kuidas need hoovused tegelikult tekivad. Hoovused ei saa ju kontinenti ületada, nii et kindlasti kliimasüsteem muutus kui kahe Ameerika vahel, Põhja- ja Lõuna-Ameerika vahel, siis see maakitsus nii-öelda tekkis, ehk tõusis ülespoole veepinda. Kui Austraalia ja Antarktika vahele tekkis nii-öelda ookean peal seda, kui nad olid lahknenud, siis hoovuste süsteem muutus. Ja see on nagu üks selline kõige lihtsamini kirjeldatav võib-olla kliimamuutuse aspekte, mis on siis seotud nii atmosfääri kui siis ookeaniliste hoovustega. Aga mis rohkem saastab planeeti, kas meie suurlinnad või vulkaanid, näiteks Kamtšatkal vist 22 tükki reas enam vähem? See on nüüd üks miljoni dollari küsimus ilmselt ka jätkuvalt, et kas inimene toodab rohkem CO2, lämmastik ja väävlühendeid või siis vulkaanid toodavad. Me teame mõningate pursete kohta, et see väljapaisatud väävli lämmastiku ja CO2 suurus oli mõne väiksema riigi aastane nii-öelda reostusnorm, eks ju. Ja see juhtus võib-olla paari päevaga, et suured vulkaanid on seda võimelised tegema. Aga seda kogu maakera bilanssi ei ole tegelikult kuigi lihtne välja arvutada nendes asjades, nii et mina jätaks nagu selle küsimuse ikkagi lahtiseks ja ma ausalt öeldes
ei julgeks isegi öelda, et kas on inimese süü on suurem kui vulkaanide süü, näiteks CO2 või väävliühendite tootmisel. Aga teiselt poolt inimene on sellel planeedil elanud ju nii lühikest aega, et oleme ausad, et paljud protsessid, mis on ära toimunud, vajavad pikka aega enne kui mingisugune nii-öelda see vastuprotsess saab hakkama või see mingi näide või ütleme mingisugune jälg nii-öelda sellest või tagasilöök tekib. Nii et ma ei tea, kas inimese saastav tegevus on juba leidnud otsest vastukaja, kas me juba näeme seda, mis on inimesega nagu otse seotud. Küll, aga me teame ajaloost ja suuri vulkaanipurskeid, supervulkaanide purskeid, näiteks Lake Toba umbes 75 000 aastat tagasi, kui teadlased on nüüd uurinud ja leidnud, et Lake Toba purse oli päris võimas. See välja paisatud materjaal oli seal 2000 üle 2500 kuubkilomeetri, nii et supervulkaani definitsioon algabki sealt umbes 1000 kuubkilomeetrist sellest purskematerjaalist. Aga see Lake Toba purse võis viia umbes 1000 aastase perioodini, kus kogu maakera temperatuur langes 3-5, mõni pakub isegi 7 kraadi, mis on, kui võtta seda nüüd keskmise temperatuurina, siis see on ääretult kõrge langemine. Ja mõned on isegi arvanud, et inimkond või inimese eellased sellel ajal olid väljasuremise äärel tänu sellele purskele. Aga inimesed ei tea, jah, inimkond ei ole kunagi üle elanud sellist supervulkaani purset ja väga loodan, et seda ei teki ka lähiaegadel. Ehkki mitmed kandidaadid on ju olemas. Räägitakse Lõuna-Saksamaal olevast Eiffeli mägedes olevast vulkaanist, räägitakse Yellowstone'i vulkaanilisest süsteemist, et mõlemal on nagu võib-olla aeg kätte jõudmas jälle või nii palju, kui me teame sellest tsüklilisusest, me tegelikult ei tea sellest ka palju. Aga me arvame, et Yellowstone võib hakata mingil hetkel purskama, aga see on ka geoloogilises mõttes mingil hetkel. See hetk võib olla aasta, 100 või 10 000 või 100 000 aasta pärast, seda me täpselt ei tea. Mis siis juhtub? Noh, ei ole tahtmist inimesi hirmutada, aga ma arvan, et me keegi ei taha teada, mis siis juhtub, kui üks supervulkaan tegelikult purskab. No ilmselt sellest teadmisest on vähe kasu. Siis juba, kui see purskab. Aga ma mõtlen seda, et kui vulkaanid on ikkagi nii suured reostajad, siis kuidas seal Islandil need inimesed ikkagi päris ära ei ole surnud? Seal ma saan aru, et ikka iga 5 aasta tagant midagi toimub. Meie teeme muidugi nüüd ühte, sellepärast, et me ei saa nüüd lennata, aga midagi toimub seal kogu aeg. Vulkaanid jah, teevad elu ebamugavaks ja muidugi vulkaanid teevad elu ebamugavaks põhiliselt ikkagi nendele inimestele, loomadele, taimedele, kes siis elavad vahetus läheduses. Aga Islandil oleme rääkinud päris mitme farmeriga omal ajal, kes elavad vulkaanide lähedel ja nad ütlevad, et see on nende üks elu koostisosasid, et nad teavad, näiteks Hekla lähedel olevad farmerid, nad teavad, et ühel hetkel võib Hekla jälle purskama hakata, ta purskab tsükliliselt ja siis on väga paha, siis tekib palju tuhka, eks ju, kõik kohad on tuhka täis, õhus on väga ebameeldiv aroom, teatud perioodil tuleb seda ära sõita, kuna gaasid on ka mürgised. Et need, kes elavad vulkaanide lähedal, mul on selline tunne jäänud, et nad tegelikult annavad endale aru, et ühel hetkel muutub nende elu väga ebakindlaks ja ilmselt mõned annavad ka aru selles, et iga vulkaani lähedal elamine, tegev vulkaani lähedal elamine võib lõppeda varajase surmaga, enneaegse surmaga. Nii et eks me peame kõiki neid suuri loodusprotsesse ilmselt sellest peeglist ka vaatama. Ka Islandi inimestel on ju võimalus ära kolida kuhugi Kesk-Siberisse või kuhugi vulkaanidest hästi kaugele. Et maakera elanikkond on muidugi väga mugavtunud ja see lennureisimine on üks nii-öelda selle mugavuse väga selgeid jooni, siis nüüd me ei saa enam öelda, et Eestis elades näiteks Islandil purskav vulkaan meid üldse ei mõjutaks, sest meil on see
see ka juba läbi elatud, kuidas vulkaani tuhk kõrgel atmosfääris pidurdab lennuliiklust, muudab, sunnib meid muutma meie varem valmis tehtud plaane ja kõike neid mugavusest tulenevaid asju ka. Nii et see on selge, aga ma arvan, et ka siin tuleks nagu endale väga selgelt nagu öelda, et sellised asjad on võimalikud ja sellised asjad võivad juhtuda väga tihti. Sellised asjad võivad juhtuda ootamatult ja meil on parem olla valmis nendeks asjadeks ja hülgama, peaksime olema valmis ka hülgama oma mugavust, kui siis eitama või mõtlema, et järsku me suudaksime nii-öelda ala, nagu praegu üritab inimkond muuta kliimat, et me suudaks muuta vulkaanilist tegevust, seda me ei suuda. Ja et kuna me saame hästi palju liikuda, siis võib ka öelda, et see ei saa enam nii mõelda, et see pole eestlase probleem, sest meil ei värise. Me lähme sinna, kus väriseb. Aga mida te Kanadas uurisite? Kanadas ma töötasin nii-öelda maavarade poole pealt või siis sai nagu uuritud seda geoloogilist ehitust ja ka tektoonikat siis maavarade poole pealt ja see koht, mis on nüüd suur ja võimas nikli ja vasemaardla, koobalt ja nikli vasemaardla, Voisi Bay. See koht oli selles mõttes ka huvitav, ta oli võib-olla mõnes mõttes sarnane sellele situatsioonile, mis on ka meil Eestis, aga sügavamal nii-öelda kristalsetes kivimites, et see teatud ajaline sarnasus oli olemas siis selle Balti või Fennoskandia kilbi kivimitega, aga seal oli lihtsalt niimoodi juhtunud, et ühtedes kohtades olid sulfiidsed maagid nagu konsentreerunud väga tugevasti. Ega see leiukoht või maardla ju väga suur ei ole, et seal on esimesed kilomeetrid, aga see konsentratsioon oli nii suur, et praktiliselt kõik see metall siis oli nii-öelda nagu kokku kuhjatud ühte kohta. Ja mul oli au uurida nii-öelda seda ala siis pisut enne, kui ta jõudis siis sellise investori kätesse, kes siis alustas seal mõni aasta hiljem tootmist. Aga minu uurimisvaldkond oli seal ka, ütleme niimoodi, geokeemilist laadi. Ma uurisin ka nende kivimite geokeemilist muutlikust ja püüdsin leida indikatsioone, mis siis viitaks sellele supermaagistumisele, mis seal Voisi Bay maardlas on. Miks seda vaja oli? Kui see Voisi Bay oli avastatud 90-ndatel, avastus oli jälle juhuslik, nagu paljud avastajad on, et kaks kanadalast lihtsalt jalutasid, kes otsisid kulda ja teemante seal kandis, tegid kuskil lõunat ja siis nii-öelda lõuna tee keetmise käigus siis leidsid siis mingi maagi tüki ja hakkasid vaatama, kus seda maaki veel seal on. Peale seda, kui see suur avastus oli tehtud, siis väga paljud maagikompaniid jooksid üle maailma, üritasid sarnaseid asju avastada ja leida. Ja siis tekis ka lootus paljudel maagikompaniidel ja ka ülikoolidel, väga paljud ülikoolid olid seotud sellega, et kui me nüüd saame teada need indikatsioonid ümbriskivimis, et millised elementid siis indikeerivad näiteks seda suurt maagikogunemist kuskil läheduses, et siis on meil šanssi palju rohkem seda leida. Sest väga raske on leida kuskil tundras, näiteks Kanada Arktikas, maagikeha, mille suurus on läbimõõdus võib-olla 400 või 500 meetrit. Ja aga see on tegelikult ju suur nii-öelda maagikeha juba. Veelgi väiksemaid on veelgi raskem leida, nii et selles mõttes geoloogid ja maagigeoloogid tahtsid leida siis geokeemilisi selliseid indikatsioone, mis viitaks sellele, et kuskil on juba see. Aga kas te leidsite need? Ausalt öeldes lõptulemusena oli ikkagi see, et me tegime küll väga palju sellist toredat teadust, aga me ei leidnud sellist, mis oleks üheselt mõtestatav. Aga mida te teada saite? No lisaks sellele, et sellist ümbrist pole ikkagi olema. Me saime teada väga palju selle kompleksi vanusesuhteid. Noh, vanusemäärangud olid ka mul üks tööülesanne või uurimisobjekte seal, et kuidas need nii-öelda need vanused, kivimite, ümbriskivimite vanused seal omavahel suhtlevad ja mis ajal, mis tüüpi kivimid siis tekisid. Et kui me kivimite kompleksid vanused olid teada, keemia oli teada, siis me saime sellise nii-öelda magma evolutsiooni diagrammi või skeemi kokku panna, et see oli selline puhas teaduslik väljund sellest projektist.